Ro dovha hafhu ra ṱangana kha Red Dice Pictures. Nṋe nga dzina ndi kha ḓi vhidzwa Tendani Lady T, ndi wa Mushasha. Ṋamusi ro dovha hafhu ra ṱangana naye Dr Chizi, ri ḓovha ri tshi khou amba zwinzhi, ndi wa Ṋetshivhe. Ṋamusi ḓo ri khou lavhelesa mafhungo a mental health, zwine khazwoi vhunzhi hazwoi ri guda nga nḓila ine ra vha ri tshi khou guda ngayo u vhavha, nga ṅwambo wa uri hu na zwithu zwinzhi zwine zwa zwi khou itea kha matshilo ashu a ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Vhaswa, vhabebi, miṱani, hayani, hoṱhe zwikoloni, mishumoni, na hoṱhe hune ra nga ḓivha ri khou tshimbila hone ri khou ṱangana na vhathu, zwa ri ita uri ri si kone u vha na u bvelela kana u tama u ḓiwana ri tshi swikela zwiṅwe zwithu kha matshilo ashu, nga ṅwambo wa uri ri vha ri khou khukhulisea mimuyani yashu, zwithu zwa songo dzula nga ngona, ra fhedza ri tshi huṅwe ri tshi vho dzhia dzitsheo dzi songo teaho uri ri dzi dzhie nga nṱhani ha uri ri vha ri sa ḓivhi ngoho, ri si na ngoho ine ra nga vha ri khou vhudziwa yone u bva kha muṅwe muthu ane a nga vha a na vhuṱanzi na zwine a nga vha a khou tea uri ṋetshedza zwone. Zwino ṋamusi ri ḓo vha ri tshi khou amba nga mental health, ine ya ḓo vha i khou ri thusa, i khou ri tikedza no ri ṱuṱuwedza no ri sumbedzisa nḓila uri arali ni ro dzhena kha zwithu zwo raliho ndi zwifhio zwine ra nga tea u ita, ri fanela u ya ngafhi uri ri kone u thusalea. Vhunzhi ha vhathu ri wana vha tshi dzhena kha dzi depression, vha na dzi anxiety nga ṅwambo wa uri nyimele dzine dza vha hone dzine vha khou ṱangana nadzo a vha koni u ḓivha zwa uri vha bva hani khadzo. Kha vha dzule ngo ralo, u wane Dr Tshidzi u ḓo ri bvisela khagala kha ḓuvha ṋamusi. Dr Tshidzi, ri khou mu ṱanganedza. Nṋe ndo livhuwa u ṱanganedziwa. Uri ni? Nṋe ndi yone ndi vhusangea. Na nṋe ndo takala. Khezwi ha ro dovha ra ṱangana ṋamusi ha ri tshi khou amba nga mental health. Khamusi vhaṱaleli vhatikedzi vhashu vha Red Dice Pictures vha ḓo ḓovha na dzimbudziso fhano na fhaḽa uri mental health zwavhuḓi vhuḓi ri tshi khou amba mutsiko une wa nga ḓivha u hone kha muhumbulo, na zwine ra vha ri khou ṱangana nazwo kha environment hanefho hune ra nga vha ri khou dzula hone, uri na mental health zwavhuḓi vhuḓi ndi mini? So mental health basically zwi tonga muthu tshi pfi mutakalo thi, muvhili woṱhe thi, hapfi muthu o takala kana muthu u health, u khou tshekhiwa muvhili woṱhe, u khou tshekhiwa dzi organ dzoṱhe uri dzi khou shuma zwavhuḓi, everything is in order. Then zwino ri tshi vho tou focusa kha mental, ri tshi vho tou focusa kha muhumbulo wa muthu wone une. Remember, muhumbulo washu ndi une u thoma u shuma musi ri tshi vuwa everyday, na musi ri sathu eḓela, na musi ro eḓela u vha u tshi khou shuma. And uri u shume u function zwavhuḓi, u fanela u vha u healthy, if ndi tshi nga vhea ngei nḓila Una mutakalo. Kana u na mutakalo uri u kone u functiona, u ite zwoṱhe zwine wa tea u ita zwone. Then now na wana zwino vhutshiloni ri a ṱangana na zwithu, ri a itela hu a itea zwithu zwine zwa fhedzisela zwi khou thithisa function ya houḽa muhumbulo. U tshi thithisea, most people vha a zwi wana late. Vha tshi zwi wana late, u thoma ngo affecta maḓelele ashu nga nḓila ine ra ḽa ngayo, u takalela zwiḽiwa, like ene o ḓi mentiona zwithu zwo no nga mini, depression. Ndi musi zwino muhumbulo wa muthu u tshi vho thoma u thithisea, a u tsha vha healthy, a u tsha functiona nga nḓila ine a tea u functiona ngayo. Musi ri tshi khou amba khamusi nga zwiḽiwa, kanzhisa ri a wana arali muhumbulo wa vhuya wa thoma u thithisea, zwi amba zwori a tsha ḓo ḽa nga nḓila yo teaho, ndi ḓo vha na u sa funa, appetite yanga ya thoma u ṱuwa, nda vho fhedza khamusi ndi tshi vho sokou luza na weight unnecessary, nga ṅwambo wa uri muhumbulo wanga a u tsha kona u tou functiona nga nḓila yavhuḓi. Fhedziha hu na zwinzhi zwine zwa ḓovha zwi khou itisa uri mihumbulo yashu kana mutakalo washu u swikele hune wa thithisea. Fhedziha kha ri ḓo lavhelesa kha muswa ane nga tshino tshifhinga khamusi ri khou bva u ṱanganedza dzi results. U khou ya tshikoloni, ha khou ya tshikoloni, ha ngo phasa zwavhuḓi, o phasa zwavhuḓi, u khou tea u sapa, u khou tea u ita mini ngo ralo. Fhedzi ra wana zwa uri kutshilele kune kwa vha hone na henefho muṱani kha u ṱanganedza dzi results dzawe, zwi khou affecta muhumbulo wawe. U thusiwa hani uyu ṅwana? So basically ri fanela u thoma khou tsheka uri muhumbulo wo affectwa nga mini. Wo affectwa either nga u sa phasa zwavhuḓi kana nga u phasa ha sa vhe na khonadzeo ya uri muthu a ye tshikoloni. A thi huna vhaṅwe vhane vha khou ṱangana na hezwo. Ha vha na vhaṅwe vhane na musi o phasa zwavhuḓi, ene muṋe a tshi khou ḓi vhona o phasa zwavhuḓi, effect ya vha muṱa vha hayani vha khou mu farisa hani houḽa muthu o phasa. Support. Support yone i khou bva kha iḽa nḓila ya uri nṋe ndo phasa zwavhuḓi, for example ndi khou nyaga u ita nursing, muṅwe hayani vha khou ri no, yo no ita vhudededzi. That also plays a huge role. So ndi uri ri fanela u thoma ra check uri houḽa muthu o affectea mentally, ndi mini tshine tsha khou mu affect, ndi u sa phasa zwavhuḓi kana ndi musi o phasa hayani vha khou mu farisa hani, vha khou mu kombetshedza uri ya gai, kana vha khou ri hafha a ni ni ḓo ya hafha noni. Ndi uri hezwo zwithu zwoṱhe zwi play a role khou affecta mentality houḽa muthu. And also thi vhaṅwe vha mbo ḓi tou vha na anxiety, vhane vho phasa zwavhuḓi, vhane vha khou supportiwa hayani uri a kone u ya tshikoloni, vha khou mu release, mara ene muṋe a vha na anxiety. Anxiety yo bva hayani, yo bva kha environment ya hayani, a tshi khou ya huṅwe, a khou dzula huṅwe, a ḓivhi uri u ḓo vha khou dzula na nnyi, u khou thomisa hani U khou zwi vhona. lifestyle. So hu na zwithu zwinzhi zwine Mentally zwi vha zwi khou affecta mutshudeni muṅwe na muṅwe zwino ane u khou bva u wana results, whether o phasa kana ngo phasa. It's a lot of things. Ndi uri either family yawe, hune a ḓo ya hone, zwine a khou ṱoḓa u gudela zwone, masheleni o ya tshikoloni a hone na hezwi zwithu zwoṱhe, ndi zwone zwine zwi affecta that mental health ya houḽa muthu. And then of course na musi ri khou zwi treata kana ri tshi khou zwi targeta kana ri khou thusa muthu, ri thusa according to ndi mini tshine tsha khou fha muthu mutsiko at that time. Ero masheleni are the bursaries dzo ni isa tshikoloni, ni ya qualify for scholarship na, kana is the NSFAS. Arali hu vhathu vha hayani, hu na muṅwe muthu ane a nga ḓa amba navho na a vha ṱalutshedzisa uri okay, ho muthu vha nga mu litsha a ye tshikoloni kana vha nga mu ṱuṱuwedza uri a gudele zwine a khou ṱoḓa zwone, not zwine vhabebi vha khou ṱoḓa. U khou zwi vhona? Things like that. Arali anxiety uri ngei hune nda khou ya hone ndi ḓo tshimbilisa hani, muthu u a ṱoḓa vhathu vha re haningei phanḓa vhaṅwe. Let's say muthu u khou ya KZN, for example, ha thu vhuyaya, u a wanulusa uri around kha community ndi nnyi ane u dzula kana u dzhena KZN ane ndi nga connectiwa naye a ḓi nthusa musi ndi tshi ya that side. Vhaṅwe, if dzi means dzi hone, vhabebi vha fhelekedza vha dzula navho the first week yo ya tshikoloni. So u khou zwi vhona uri u thusa na support zwi bva kha uri at that time muthu u khou ṱangana na zwifhio zwine zwi khou mu kwanyeledza muhumbulo. Na uri kha support ine ya ḓovha a tshi khou ṋetshedzwa, ndi zwifhio zwine vha khou tea u sedzesa khazwo nga maanḓesa. Mara kha ri lavhelese kha musi na kha vhabebi, ro rali ri tshi khou amba nga dzi results dzo rali, ngauri ṅwanai ndi ene ane a vha khou pfisa vhuṱungu u fhirisa mubebi, ngauri u sa phasa hawe u soko vhona ungari o leta vhabebi down. Vhabebi vha ḓo vha thoma mu dzhiisa zwiṅwevho. Ha ḓivha na vhabebi vhane tshiṅwe tshifhinga vha vha supportive. Ha vha na vhaṅwe vhabebi vhane ni ḓo wana ṅwana zwezwiḽa a songo phasa zwavhuḓi, vha tshi soko amba nga maipfi haḽa ane ha mu ṱuṱuwedzi, ha mu iti uri khamusi a vhe na muhumbulo wa uri ndi nga vhuyela tshikoloni kana ndi nga sapa. Mara nga nḓila ine vhabebi vhone vhaṋe vha tshi vho amba ngayo naye, zwa musia a tshi vha na mental health i tshi disturbea lwa tshoṱhe, a fhedza a tshi vho dzhia decision dzine dza vha uri dzi rongo. Vhabebi ri fanela u tsheka mini? Ndi zwifhio zwine ra fanela u zwi ita kha u sapota vhana vhashu? So arali if ri khou tsheka ṅwana ane ha ngo phasa zwavhuḓi, for example, kana ane o phasa mara hu na huṅwe hune a nga khwinisa hone uri a kone u ita buḓo ḽine a khou ṱoḓa u tevhela ḽone, a thi hu na vhaḽa vho to ralaho havhalani zwino thi, if mubebi a tshi khou vha supportive, the first thing tshine a thoma ngatsho a si tshithu tshine every day ṅwana u bva tshi results dza bva tshi fanela u vha tshi khou dovholosiwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe kana tshi tshi khou ambiwa ngatsho ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. It's unnecessary. Muthu a songo phasa u a zwi ḓivha uri a ngo phasa. Whether ni amba ngazwo matsheloni, masiari na madekwana, a zwi tshintshi tshithu, it doesn't change anything. Ndi uri the first step, havha vhathu vha khou tea u accept uri okay, ho muthu ha ngo phasa, na ene muṋe accept uri okay, this is what happened, a thi Na ngo uri ndi phasa. nḓila dzifhio dzine vha ḓo dzi ita uri vha kone u mu thusa tshifhingani zwi vhona. tshiḓaho a kone u bvelela. So ndi uri once you accept na zwi ḓivha, there is no need na yo vhidza vhathu. There are those things zwine vhabebi vha ita, vha ri nnyi nnyi founelani ni ambe naye, o failelaho ṅwana, amba naye ni mukaidze zwiḽa zwa vha khou ita na mini na mini. That also is unnecessary. A huna need yo vhidza muthu wa nnḓa, vho mane na vhonyi, u ḓo vhudza muthu uri ya ngo zwi vhona zwine ni khou ita no faila. It also still doesn't change anything. Once vhathu vha accept, vha zwi ḓivha uri okay, ho muthu ha ngo phasa kana ha ngo swikelela hune a khou tea u ita hone, once vha tshi accept hafho, the next step is what is the way forward, or muthu ri khou ḓo mu thusisa hani, support u khou tou humela tshikoloni na full time, or u khou ita zwiḽa zwithu zwine apfhi ni khou tou khwinisa just that subject. Arali a tshi khou khwinisa just that subject, then hu na zwine ni a ita u mu keeper busy uri a sa dzule a tshi humbulesa kana a tshi vha depressed vhaṅwe vho ṱuwa vho ya tshikoloni kana vhaṅwe vha tshi khou ita mabuḓo avho thi, ene muṋe wa keeper busy. Then most children vha ita zwa license, vhaṅwe vha ita zwa learners. If hu na dzi business or somewhere hune na nga ya hone, ṅwana a vha a tshi khou thusa in between, ni ita zwezwo zwo mu keeper busy, zwi vha zwi khou thoma u mu gudisa na responsibility. U a kona u pfa that transition yori okay, a thi tsha tou vha a student wa grade 12, naho ndi tshi khou khwinisa, but at least ndo no vha na responsibility, I have things that I can be doing. That's one of the things zwine vhabebi vha nga ita u vha vha khou thusa houḽani ane either a ngo phasa zwavhuḓi kana u tou vha totally a songo phasa. U zwi vhona? Khamusi ri tshi khou vala hetshi tshiteṅwa tshashu tsha vhaswa, ngauri ri kha ḓi amba zwiṅwe zwinzhi zwo no kha ḓi ḓa nga ngomu ha heyi nyambedzano yashu. Vhabebi, ndi khou tama u dzhenisa khavho nga maanḓa, ngauri ndi tshone tshifhinga tshine khatsho vha fanela u vha supportive kha vhana vhavho. It doesn't matter uri ṅwana u ḓo vha o ita zwikene, ha ngo phasa, ha ngo swikelela dzimaraga dze vha vha tshi khou lavhelela dzone. Habe tshiṅwe tshifhinga na vhana, Dr Tshidzini, wana uri ṅwana u ya vha nga fhasi ha mutsiko nga ṅwambo wa uri dzi expectations dza vhabebi, it was very high. Very high u fhirisa ene muṋe, zwa sia a songo phasa zwavhuḓi kana o feila nga u ralo. Vhone vha vho dzhia vhuḓifhinduleli ha u ita mini, ha u vho mupora nga matombo vha tshi mu posela zwoṱhe zwine vha vhone vhaṋe vha khou vhona uri zwo fanela. Vha hangwa uri na ene muṋe u kha ḓivha na zwipfi, u na dzi feelings, u na muhumbulo une kha wa shanduka at any time nga ṅwambo wa uri vhone vha khou amba zwifhio khae. Vhabebi na vhana ri tsivhudza mini vhushaka vhune ha tovha vhune ha tea u vha hone in between musi ri tshi khou lavhelesa courage ine vha nga takuwa vha ima vha ri yes, hoyu ndi ṅwananga, ndi khou tea u mu imela, ndi khou tea u imela hezwi, arali a sa khou vhala ndi fanela u ita hezwi, ngauri zwi ṱoḓa na mubebi nga ngomu musi a khou dzhenela uri vha kone u vhona dzheni ya ṅwana uri u khou ya gai musi a tshi khou vhala. Uri zwo rali vhushaka vhune avha vhathu vha tea u vha naho mubebi na ṅwana vhu fanela u vha vhushaka ḓe through this journey? So one thing is open communication. Bafano amba and fano honesty. Most of the time that's very difficult between baby na ngwana. Some of the things zwine zwa cause a barrier ka communication ka baby na ngwana zwiṅwe ndi baby bane they are busy or they are always working. Apfori ene uba khou shuma ene uba busy. So ko expect uri hola ngwana ene muṋe u fanela u tou dzhia responsibility. Zwine a khou ṱoḓa. A ngori no ngwana ndi ngwana at the end of the day u fanela to khadeledziwa, you need to follow up or else anga si ite zwine na khou ṱoḓa a tshi ita. So communication is key. Ndi uri just to check kha ṅwana u to vhudzisa uri tshikoloni zwi khou tshimbilisa hani, dzi academics khou tshimbilisa hani, khomulo vhona bugu. Some parents vhona ṅwaha woṱhe u tshi khou fhela vha sathu kwamana, vha sathu vhona bugu ya ṅwana uri vha sa ḓivhi na uri hu khou itea mini. A huna sa ḓivhi tshithu, they have no interest at all. And then the other thing is vhana vhane vha khou dzhena kha zwikolo zwine zwo ḓala or it's a public school, uri mbebe a to founela uri ṅwana wa vha ha khou ita zwavhuḓi kha this and this. It's very hard because the teachers are overwhelmed. So if parents vhone vhana vha soko dzhia that responsibility to say ṅwana nga tsha tshikoloni a thi khou muthudzela kha vhadededzi na nṋe I will follow up, that will be very good. Ndi uri u thoma nga mbebe ene muṋe u khou follow up, u checka the academics dza ṅwana, u tsheka uri tshikoloni zwi khou tshimbilisana. The other thing, u checka na vhangana vhane ṅwana u khou keepa vhone. Yes, the friends around your child, you need to pay attention. Wa vha u khou vhona uri avha vhangana ndi vha hani, ṅwana nahone tshifhinga tsho bva ni a tshi dzhena. You need to follow up also on that, because most parents vha ḓo mbo ḓi soko vhona uri namusi o vhuya nga 5, no namusi o vhuya nga 8, upfhi o vha o a khou ita studies or extra classes. Yes, or extra classes. Those things the parents must also pay attention, because vhana bene vha ya hwala very easily. Nga tshiṅwe na tshiṅwe. Yeah, a ḓi to wana one or two bad influences. Then next thing, instead of extra class ene khou ṱo ḓi itela zwiṅwe instead of ya tshikoloni, then na wana vhaṅwe vhabebi vha khou mangala ṅwana tshi feila mafhelo na ṅwaha, vha ḓi vhudzisa uri hoyu muthu abe a vha khou ita na extra classes a tshi ya tshikoloni, and on top of that vha tshi khou badela na masheleni, vha tshi khou badela those extra classes. Also things like the phone, people must pay attention to phone dza vhana. Ṅwana a sokou dzula na phone all the time and you don't check it. Vhaṅwe vhana vha ḓi dzula kamarani vha vha khou ḓi shumisela phone instead of studying, or if they've Wi-Fi or internet access, na vha ni sa khou follow up, ni sa khou checka. Mara na ḓi vhudza uri muthu mara wa ḓela nga vho 1 a tshi khou vhala every day. Matsina muthada yone i vhala u swikela nga vho 9 vho 10. From there, iba ika TikTok kana ikuita something else on the phone. Not that I'm saying TikTok is bad. I'm not shaming anything. Yeah. I'm just saying or anything if it's too much. Sorry. And baby baba sako u pay attention. Basako bona idzila dzi trait. Zwi fhedzisela mini muthu a tshi fela end of the year, it's too late. Kana na zwi pick up November or September. It's too late by then. And there's reverse. No, zwi amba uri ṅwaha wo fhela, it's a matter of you just accept na ḓi vhudza uri mini. So next year we'll do better. So next year we'll pay more attention. Next year we'll be more supportive kha zwithu zwa dzi academics. U khou zwi vhona? Khezwo vhatikedzi vhafuni vha Red Ice Pictures ri tshi khou amba zwinzhi, vhabebi navho kha vha swikele hune vha vha tshipiḓa tsha vhana vhavho kha pfunzo dzavho, vha dovha vha ṱhogomele zwine vhana vhavho vha ḓovha vha tshi khou ḓi ita hafha behind closed doors, ngauri ndi hone hune havha hu tshi khou tshinyala zwinzhi. Zwino kha vha tende uri ṅwana wavho na musi a tshi khou vhala ngoralo vha ḓi vha na tshipiḓa kana vha ḓi swikela hune vha vha part and parcel ya bugu dzawe, u tou vhona bugu dzawe fhedzi uri u khou ita zwifhio nazwo hezwo zwi shela mulenzhe zwihulwane nga maanḓa. Vha ḓi wana kha musi ṅwana a tshi khou vha na u ita zwithu zwo bvaho nnḓa ha nḓila, mara vhone arali vha nga tou thoma u concentrate vha thoma u interfere kha bugu dzawe, u ḓo kona u thoma u zwi vhona zwori hu na zwithu zwine zwa vha zwa serious zwine nda tea u zwi ita u fhirisa zwine anga vha khou zwi ita zwone zwo khakheaho. Zwino vhabebi kha ri dzhenele na riṋe ri vhe tshipiḓa, ri dovhe hafhu ri gade vhana vhashu, ri vhone zwa uri zwine vha khou zwi ita zwo dzula nga ngona na, ri ḓo kona u vha na vhana vhavhuḓi vha matshelo. Fhedziha Dr Tshidzi, ri tshi khou lavhelesa khamusi kha u swikela hune vhabebi, ri a zwi ḓivha zwa uri vhabebi ndi vhathu vhane kanzhisa ri nga ḓi wana vha tshi ḓi ri Dr Tshidzi no vha dokotela zwi nga si mu fanele. Lady T u vha nese zwi nga si mu fanele, o fanelwa ngo vha pholisa, o fanelwa ngo vha sole. Ndi ri vha soko amba zwenezwo zwine vha nga amba zwone, uri mubebi na ṅwana ndi nnyi a re na choice yo nanga career. So hey, that one is a bit difficult. Ngouri ṅwana ene muṋe thi u ḓo ri yes u khou ṱoḓa u nanga zwine ene a khou takalela zwone kana zwine a ḓo kona u ita zwone. But as much as ṅwana a tshi khou tea u nanga zwine ene a zwi funa, mubebi u khou tea u guide thi, cause vhana sometimes vha vha confused, vha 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 sa tu ḓivha zwavhuḓi uri ezwi zwine nda khou nanga ndi tshi fhedza ndi tshi shuma u wana mushumo zwo leluwa hani kana a zwi ngo leluwa hani, vhathu vhone vha tshi shuma vha shuma vho itisa hani, vha shuma kha environment ya hani. A wana houḽa ṅwana a si awe o to nanga tshithu ngori o pfha muṅwe muthu a tshi khou amba dzina ḽine it sounded nice kana it sounded fancy, a soko uri oh engineering, ari yeah that's nice. And vho ralo pfarelo o mu dzhena hanwani Dr. Tshidzi vho ralo futhi vhana u ḓo dovha wana vha tshi ita hezwiḽa zwori na vhuya na thoma na pfha ṅwana a tshi ḓa a tshi vhudzisa Dr. Tshidzi uri ma fhaḽa kha engineering hu holiwa vhugai. Yes, you see, one of the reasons. Yes, ni mbo ḓi thoma zwi pfha uri ho no vha na competition somewhere somehow, muṅwe ono ḓa na zwiṅwe, muṅwe ono ḓa na zwiṅwe, ni wane vha khou tsheka na zwi scale uri okay anamu uyu muthu vha khou hola this much, zwi amba zwori i tshi calculate i tshi vhuya fhasi a wanala kha musi khou ṱuwa na vho 34 vho 40 something thousand nga ṅwedzi, yo no deductiwa zwithu zwoṱhe nga ngomu khayo, a feel uri okay ndi zwone zwine nda nga ita zwone hezwi. Mathina muhumbulo muhulwane a si u gidimedzana na tshelede, a si u gidimedzana na uri ndo pfha mukene a tshi ri. Ndi u sedza zwine iwe muṋe wa vhona zwori hezwi ndi ḓo zwikona ende zwo fanela. Kana ndi ḓo takala musi ndi tshi khou zwi ita. So perfect example, vhaṅwe vhathu vha check uri no okay Dr. Tshidzi ndo mona ola area, no ndi khou ḓo ita vhudokotela ngori ndo vhona Dr. Tshidzi, or I'm doing this ngori ndo vhona this person. A wana houḽa muthu a tshi khou ita that thing a ri khou vha dokotela, next thing u khou realize later ka fourth year kana ka fifth year uri ha koni u ima around blood, u a ofha malofha, whenever there's blood this person collapses or they struggle. Those are small things zwine honestly mubebi a tshi khou guide ṅwana musi o nanga career, you look into that, ni check uri o ṅwana ezwi zwithu u ḓo kona u zwi itana. Vhaṅwe vha takalela muṅwe mushumo vha ri no houḽa mushumo ndi wavhuḓi, a tshi khou thoma mushumo a vhona uri hangei fhethu upfhi hu ambariwa mabutsu ḓuvha ḽoṱhe, ene u a nyala mabutsu, ene a nga si zwi kone zwa mabutsu. It's the smallest things zwine zwi fhedzisela zwi tshi khou affecta muthu mentally while a tshi kha ḓi study that course kana that degree. Ndi uri a tshe khayo if o nanga i si yone, ndi uri i ḓo mu lemela badi musi na musi a tshikoloni, a nga si u ḓo pfha uri no i fhedza heyi nthu ndi nga si kone u i fhedza, ndi nga si kone u fhedza, i ḓa u ḓo fhedzisela khou switcha a ya huṅwe u khou zwi vhona. Vhaṅwe vhane vha kona u fhedza ngori maybe they're just smart or they're just good, musi ono vha mushumoni on the other side a tshi vho shuma a tshi khou tea u vha an employee, a employiwa a shuma a tevhela milayo ya khamphani, a wana i tshi khou mu balela, ene a khou balelwa u ya mushumoni, mushumo a tshi vho nyala, a tshi vho dread u ya mushumoni. So sometimes the guidance is needed. As much as ṅwana a tshi ḓo takalela tshithu, you guide them thi, ni tshi vha guide na dovha na vha sumbedzisa uri kha ho mushumo hu itea hezwi na hezwi na hezwi, houḽa muthu a ri yes ndi kha ḓi zwi funa naho zwo tou rali, then yeah of course you let them do it. Ini nga sina ṅwana ṅwana ngouri inwi all along your life maybe you wanted to be a singer or an actor, ṅwana nga zwino ene u fanela into acting. Ngauri zwo balelaho nṋe a si zwine ṅwana nga tea u zwi ita. U khou zwi vhona. So that one you don't make the final decision, mara you guide them na vha sumbedzisa. If hu mushumo une ni to zwi vhona uri okay these days jobs dzi a konḓa, there is this challenge ya mushumo after kana after that degree or course vhathu vho fhedza u ita, hu tea u ediwa a lot of things uri muthu a vhe successful kana a wane mushumo later. Huna vhathu vhane vha ita dzi masters mini to add on thi, miṅwe mishumo sorry yo to ralo. Heiḽani ya checka circumstances dzine dza vha hone in the family na circumstances dza vhewe. If you can afford one, arali ṅwana houḽani a tshe muṱuku thi, huna vhaḽa vhathu vhane they fortunate enough u fhedza grade 12 a tshe na 17. So that person has all this time ine u a kona u tshi shumisa a khou eda dzi masters na mini until a tshi ḓo shuma zwavhuḓi. If that person can do that, why not? If tshelede i hone yo isa muthu tshikoloni ine ya ḓo kona u mu sapota na musi a tshi khou eda, cause the last thing you want is someone ane u khou dzhia something tshine tshi ḓo nyaga u edeliwa kana u khwinisiwa over and over, a fhedzisela khou shuma after 8 years a tshi khou bva kha background ine a iho ya tshelede ine ya ḓo badela kana ya muṱhogomela 8 years. Those are one of the things you look at. So ni sathu mu discourage arali tshithu tshine mushumo wa konḓa, ni ya mudza uri okay you'll finish, zwi amba uri nda ni khou thusa hanefha hayani, Ni nga dzhia 4 years u wana mushumo afterwards, is it okay? Ene muṋe ene a zwi graspe zwa zwithu. Nga ine muṋe. Upfi hononi nda ita zwi ḓo ndzhiela 4 or 5 years uri ndi wane mushumo, compared to some jobs dzine tshi fhedza automatically you're being absorbed. So wa checka hune ha vha na the shortage, sorry, for example. So those are the things that they look at. Ko nanga budo. Uri kani Dr. Tshidzi ri tshi khou sedza kha mafhungo o nanga mabudo. Kani handi fhala hune ra wana uri vhunzhi ha vhathu vha swikela hune a mushumoni ngauri u vho ita kana o nanga zwe a vha a songo ḓivhudza uri u khou ṱoḓa u zwi ita, ra wana a tshi tsha shuma nga nḓila yo teaho kha mushumo wawe. Yeah. Zwi vha zwi khou itiswa ngazwo. Ndi uri u ḓo wana muṅwe a tshi vho doja, kana u ḓo dzula na sick leave, kana u dzula khou lwa na dzi colleague, you know, things like that. And abene remember vhathu vha vha spendesa, we once spoke about this the other time, uri vhathu vhanzhi vha spendesa tshifhinga mushumoni. You're spending almost 8 hours, ne? You spend more time na vhathu vha mushumoni or ni khou ita zwa mushumoni compared to at home with your family. So now once na vhe na dzhena kha mushumo une ani u funi kana une ani u takaleli, this is where depression will hit. You'll be very unhappy. You are a problem. You're not a team player. Because you're just always annoyed and you just hate your job. Every day just because I want a salary. Na uri u khou pfa uri u khou tea u pfukisa tshipiḓa tsha uri ndi khou shuma. Yes, and what's the word? If asaya, then you don't get money. So sometimes things like that happen. I'm really, really in the wrong field. Yeah. I always tell people sometimes it's not too late to change. Nya switcher, either you study something on the side while ni kwa tshikoloni to make sure uri you move and you go somewhere else. Ngauri u guda na hone a hu fheli. No. Ri guda ḓuvha na ḓuvha. Yeah. Ende tshikolo a hu no pfi tsho keguleliwa tsho kalaheliwa. Vha khou ḓi dzhena dzi university na dzi college. Yeah. Vha vhathu vhahulwane. Dr. Tshidzi, kha ri ḽi gadze henefha heḽi ḽa vhana vhashu na vhabebi. Ri dzhene miṱani kei zwa zwino. Hune na hone ndi soko vhona ungari ndi hone tshidzikini tshihulwane tsha mafhungo a mental health. Arali ni ra nga kona u zwi sedza kha vhabebi muṱani, zwi ṱuwa zwi tshi ya gai hangei kha vhana. Ndi ngazwo ro ri thome kha vhana, ngauri zwi tshi ḓa kha vhabebi muṱani, arali ni vha vhathu vhane vha vhori a vho ngo takala, a huna ḽa maladze hafha muṱani, muṅwe na muṅwe a khakha u soko pfesesa uri ndo khakheliwa na musi o khakha, uri a swike lune a to humbela pfarelo uri ndi khou humbela pfarelo miya vhananga, zwi a konḓa. Not knowing uri zwine ene a khou ita zwone a sa humbele pfarelo kana zwe a ita zwone zwo khakhea, o ḓi zwi vhona uri zwo khakhea, a zwi rwisa nga muya, the next person uri u khou fila hani u vha sina ndavha nazwo. Nzulele ya muṱa afha kha mental health i tea u vha hani? So nduri if ano vha you know, not that saying yuri a happy wife is a happy husband. Yeah. Yeah. So basically for a healthy marriage, a healthy relationship, the mental state cha vhothe, not cha muthihi, cha vhothe tshi fanela vha tshi dzula nga iḽa nḓila ine they are both comfortable, they are both happy, and asi vhathu vhane muṅwe u khou tou pfha uri u khou tou kombetshedza, kana muṅwe u khou pfha uri vhutshilo kana relationship. Hu na vhaḽa vhathu vhane vha vho pfha relationship dzavho kana their marriage dzo no tou vha mushumo, dzi tshi khou lemela. So mental state, it shouldn't get that far. Yes, hu na maḓuvha ane, of course, like we said, muthu ha takali ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Hu na maḓuvha ane you'll be unhappy, ha vha na maḓuvha ane ḓo takala. But it can't be on 7 days dza kha vhege, 6 days, hola muthu their mental state is down, their mental state is depressed, uba ana dzi regrets kana a unhappy. Only one day ndi lona ḽine a takala kana a vha khou sea genuinely. The rest ndi uri muthu hone u vho vhaisala. We don't want that. That is the mental state in you don't want in a relationship, in a family, especially in a koto alusa vhana. If it's a family kana relationship in it's very toxic. Kha ri sedze Dr. Tshidzi vhabebi, ri lavhelese environment ine vha khou dzula khayo hanefho hayani muṱani, hu nga vha hu na vharathu, hu na vhakomana, hu na makhotsi munene, ra ḓo zwo ri mixture ya muṱa kana muṱa wo ṱanganelanaho une ha vha khou dzula vhathu vhoṱhe nga ngomu, muṅwe na muṅwe na character yawe. And zwine Dr. Tshidzi a zwi funa a si zwine Lady T a zwi funa, nga nḓila ine Dr. Tshidzi amba ngayo a si zwine Lady T ambisa zwone. Kupfesesele kwa zwithu na u vhona na mbonalo ya zwithu a si zwine muṅwe muthu a vha tshi khou vhonisa zwone zwine muṅwe a vhona zwone. Ri sedze nyanḓano, ngauri arali ni ha sa vha na nyanḓano zwi dovha zwa ri leader kha mini? Kha mental health. Ni ḓo wana vhathu vha tshi swikela hune vha vha uri vha khou dzula fhethu huthihi, a huna pfano, vhathu vha dzulela u lwa, vha dzulela u sokou pomokana zwithu na zwi songo tshinyalaho. Uri musi miṱa yo ralo, ri tshi khou sedza mental health nga u tou angaredza yone iṋe, i kwama hani vhutshilo ha muthu ha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe? So one, muṱa une u khou dzula vhathu vhavhili thi, let's say husband and wife, boyfriend and girlfriend. Remember, vhathu a vha bvi muḓini muthihi, a vha ngo alusiwa u fana, they don't have the same beliefs or the same morals or standards. Ndi uri like you mentioned, zwine muṅwe a ḓo pfha uri zwone zwi right a zwi ngo khakhea, muṅwe pfha uri zwone zwo khakhea. So already those two vha khou ṱangana thi, different households, vha khou tea u alusa vhana with different backgrounds. Then na dovha na add extended family, like let's say u khou dzula with an uncle Makhotsi munene. Khotsi munene. Already khotsi munene a tshi dzhena, automatically ola muthu u dzula a biased towards the side of the brother. So the wife now is an outsider. Ndi uri hafho muṱani a tsheka munna, mufumakadzi na vhana, ha dzhena khamusi khotsi munene na muhalivo, havhaḽa vhathu vhoṱhe ndi vha side heiḽani yanga hangei hawa munna. So they are more, zwi amba uri havhaḽa be vho aluwa u fana, athi vhaḽani, they are siblings. Ende vha khou vha ḓivhelana. Vha ḓivhelana, vho aluwa u fana, vha ḓivha na uri hoyunoni u itisa so, hoyu itisa so. Hoḽa wa mufumakadzi zwino now it's more or less like an outsider, u khou tea u learna u blenda na havha vhaṅwe, a tea u guda uri okay, havha vhathu ndi tshi khou tshila navho ndi ḓo tshilisana hani navho. As much as a tshi nga zama u pfesesa kana u zama u vha understanding uri havha vhathu vha tshilisa so, hu na tshifhinga tshine muhumbulo wa muthu u a kona u tolerate as much as they can. Ha swika party ine zwino ha tsha ḓo kona u tolerate beyond nga matshilele avhaḽa vhathu. Arali a sa mu fari zwavhuḓi, u ḓo fhedzisela u khou kwanyeledzea houḽa muṅwe, and a tshi complaina sometimes vhaṅwe vhathu vha fhedzisela vha khou fhumula, vha shavha uri vha amba u ḓo pfhi ni khou nyala my brother, ni khou nyala my sister, kana a fhedzisela a khou shavha u amba nga heiḽa nḓila ine a amba houḽani u ḓo tou kaidza luthihi, a tshi fhedza u kaidza havhaḽa bendi vha hao, matshelo mba matshelo u khou ḓo ṱavhanya u vha farela, vhutshilo ya phanḓa as normal khavho. Ene houḽa muṅwe, the outsider, houḽa zwithu u ḓo dzula o zwi fara nga mbilu. So u khou zwi vhona uri it becomes so different u zama u blenda vhathu vhane a vho ngo aluwa vhoṱhe, na dovha na eda na dzi extended family members. Ndi itisa hani, Dr Tshidzi, ndi muṱani une khawo hu na vhathu vho ralo dzina dzi extended families, ndo ḓa khezwi a thi ḓivhi muthu, ndi khou thoma u ḓivhana na muthu o nḓisaho, ndi khou tea u guda family yoṱhe iḽa, zwine vha tshilisa zwone, zwine vha si zwi fune, nga nḓila ine vha ambisa ngayo, nda vho soko fhedza khamusi ho no soko vha na u amba hu si avhuḓi, ra fhedza ri tshi vho soko kwatelana. Ri tshi ḓa kha mental health, ndi fanela u trusta nnyi? Ngauri a si hoṱhe hune nda ḓo gidima ndi tshiya ndi tshi ri ndi khou ḓo vha vhudza mafhungo anga a tshiṱangani. Of course. Ende ndi tshi khou ya kha hoyo muthu, zwi amba zwori ndi fanela u ya khaye ndi na fulufhelo no mu themba uri ndi khou wana thuso, ende nda dovha nda fulufhela no tenda uri mini, mafhungo ane nda khou mu vhudza a khou dzula khaye a yeṱhe. Yes. So first step, I always say this, ni thoma nga muthu ane o ni ḓisa hafho. So your partner, arali u wa munna u ḓo amba na mufumakadzi wawe, a wa mufumakadzi u ḓo amba na munna wawe, a mu ṱalutshedza uri okay, nṋe hafha fhethu ri tshi khou tshila ri so in this environment, nṋe a thi khou farea zwavhuḓi kana ndi khou kwanyeledzea thi. Houḽani wa munna u fanela u vha understanding, and ndi ene ane u tea u protecta hoyu wa mu ḓisa, ngori a thi vhaḽa vhathu vhaṅwe ndi vhawe. As much as roṱhe ro no vha muṱa ri vhathihi, but we all know the blood family ya houḽa muthu ndi havha vhane vha khou kwanyeledza the person he has married or the person she has married. Zwi amba uri houḽa muthu u fanela u thoma a vha supportive towards the spouse. A tshi khou mu vha supportive, u khou mu thusa uri mini, u khou mu protector. Ndi ene ane u fanela u kaidza havhaḽani vhaṅwe vhane vha khou kwanyeledza muṅwe. Arali zwi tshi khou bala, there are circumstances dzine ni zwi vhona uri okay, havha vhathu vhoṱhe vha khou konḓisa, a vha khou kona u tshilea navho, hu na option yo move if it is possible. Vhaṅwe vhathu vha ya vha a bit skeptical if vha khou tea u move, kana vha ofha uri ish, ra tou pfuluwa hu ḓo pfhi mini, kana ri ḓo survive na ra pfuluwa, especially if hu na muṅwe ane ni dependent khaye hanefho hune na khou dzula hone, kana muthu ane u khou vha breadwinner a si munna wanu, mara vhewe ni khou dzula na houḽa muṅwe muthu, khamusi khotsi munene ndi ene breadwinner. So u khou zwi vhona from there, if the partner a tshi khou baleliwa, then you can move towards talking to someone else wa nnḓa ane ha nga vhi biased, ane ha nga dzhii side, na communicate na mudzi uri nṋe ndi khou ṱangana na hezwi, nṋe ndi tshi khou ṱangana hezwi ndi fanela u itisa hani, kana issue ndi fanela u i approachisa hani. The other option, there's a professional kana muthu ane a vha a psychologist, vho kona u ni vhudza dzi coping mechanisms, cause na vhaḽa vhane vha khou dzula fhethu hune moving is not an option. Havhaḽa vhathu ha vha kaidzei cause they're the head of the household or they're the breadwinners. Or ndi vhone vhane vha khou dzhenisa tshelede muḓini thi. Havhaḽa vhathu, once you can't get out of that, ni khou tea u figure out uri na hafha fhethu ndi ḓo functionisa hani uri ni muṋe ndi protect my own mental health or my own mental well-being, 'cause it's pointless ini na vha ni khou vhaisala ni noṱhe, ni tshi khou pfha u vhavha, havhaḽa vhaṅwe vhone vha khou ḓiphina, vhutshilo vhu tshi khou ya phanḓa, but ini ni khou vhaisala ni noṱhe, u khou zwi vhona. So houḽa muthu u fanela u amba na muthu wa professional ane a ḓo mbudza uri kha circumstances dza so ni copisa hani. Do you just grit and keep quiet? Do you start rine zwo zwine ha pfhi na musi vhathu vha tshi dina hani, as much as ni nyago u responda, hu na tshifhinga tshine you don't respond. Certain things you're not supposed to respond. Certain things a ni tea u zwi dzhenisa mbiluni, ndi uri zwi fanela uri zwi tshi khou ambiwa, automatically you just let it go by, you just brush it off. Even though we know or it's difficult. No, that one is very difficult because, like I said, muhumbulo wa muthu u tolerate up to a certain level. If muthu ḓo vha a tshi dzula khou ni vhudza uri ah, no vhifha kana ni na vhuaḓa kana any negative thing, ni nga zwi blowa off luvhili, luraru, luna, wa swika ḓuvha ḽine you will burst na mini, na ini ni khou retaliate kana na ini ni khou respond. So you need to get someone ane a ḓo ni thusa u kona u manage those attacks dza every single time dzine dza vha dzi khou ḓa, uri ini psychologically ezwo zwithu ni zwi dzhiisa hani, ezwo zwithu ni fanela ndi zwifhio zwine ni fanela u responda na zwifhio zwine a ni tei u responda. U khou zwi vhona. The other option again, it's also just distancing yourself na creating na dzi boundary. There's this thing where people always say, you must have imaginary boundaries. T, ni draw imaginary boundaries like three lines from me. So nṋe so ndi khou draw the first boundary, the second boundary, the third boundary. Havha na havhaḽa vhathu vhane in life hu na zwithu zwine muthu a amba tshithu kana a ni ita tshithu tshine a tshi ngo ni fara zwavhuḓi, a vho thoma on the third boundary. Havha na musi a vha tshi khou nana kwa phanḓa, second boundary, a vha tshi khou nana tshi kwa phanḓa, a swika kha the third one, a tshi swika kha the third, na kona u reacta, na kona u mu vhudza uri no, hezwi zwine na khou ita nṋe a thi zwi funi, or I don't like the way you talk to me, or I don't like the way you look at me, instead of muthu a tshe kha boundary heiḽa ya nnḓa na thoma u reacta, because there are people like that. Vhaṅwe vhathu vha reacta kha zwezwiḽa and you don't get it, uri every time ni tshi reacta muthu a tshi hafhaḽa, zwi amba uri you'll be fighting all the time, ni ḓo vha ni khou lwa. Ndi zwone. Zwi amba uri everything that happens you'll be fighting. Mara na thoma na ima muthu na mulitsha, you just ignore, a dovha futhi, you just ignore, a tshi swika kha the third boundary, then you act. Reason for that, you have to act and vent. Zwi fanela u bva. The more zwi tshi dzula ngomu, the more zwi khou kokovhedza ini muṋe. Houḽa ane a khou ni khakhela a zwi ḓivhi ene, they are living their best life, u khou eḓela zwavhuḓi, khofhe dza fara. Ini you can't sleep, you can't eat, ngori ni dzula no humbula houḽa muṅwe nga nḓila ine a khou ni kwanyeledza ngayo, u khou zwi vhona. Musi ri tshi khou sedza, Dr Tshidzi, kha mental health na vhathu vhane ra vha ri khou dzula navho henefho sa family, ho ralo, ndi a swikelela hune nda tea u amba, no amba point ya vhuḓi nga maanḓa uri I can even draw three lines uri ndi kone u swikela kha yo fhedzisela, then ndi kone u cough out, ndi kone u amba na nṋe vhuḓipfiwa hanga uri hezwinoni a thi zwi ṱoḓi, hezwinoni ndi zwi ṱoḓa ngo ralo. Ndo ralo, Dr Tshidzi, kha mental health, zwo teana uri ndi ḓiwane khamusi havhaḽa vhathu, ngauri zwa zwino ndo amba, ndo bvisa zwa khanani, ndo amba naye, ndo mu vhudza zwine a thi zwi funi, ndo mu vhudza zwine a thi zwi ṱoḓi, ndi a kona u swika hune nda vha khatha off vhaḽa vhathu, kana ndi ḓi continue vhutshilo hanga vhu tshi khou ḓi ya phanḓa, just ndi khou itela mutakalo wanga na? So people vhane na ri no vha kaidza vha sa thetshelese, kana muthu ane na no muvhudza zwine a ni zwi funi, avha vha sa khou thetshelesa, a vha khou isa phanḓa a tshi khou ni vhaisa, those people I always advise you can cut them off. But remember, family, it's not easy to cut off, because ni nga si mushavhe muthu wa shaka kana muthu ane u khou dzula tsini kana u khou dzula hanefho na ini, na ri hoyo ndi khou mu cut off, a tshi ḓo dovha nda mu vhona in my life. That one, it's impossible. It's easy to cut muthu wa nnḓa na protector your own space. Mara wa family ni mu cut off nga iḽa nḓila ine in your mind, yes, you'll still see this person, you'll still greet them, mara ni khou cut off even that emotional attachment. Lune musi a tshi ita zwithu zwine zwa vhaisa kana zwine zwa sa ni fare zwavhuḓi, a zwi tsha to swikelela zwa ni vhaisesa nga maanḓa. Na musi a tshi ita, even in your brain you just, hononi. Ndo no zwi ḓowela. Areds. Yeah, and you just greet. A tshi ita zwine a khou ḓa, a tshi nyaga reaction. Hu na vhaḽa vhathu vhane vha funa badi u poker. They'll poke you, poke you, poke you until ni tshi amba something kana ni tshi reacta. So you have that coping mechanism ine ni dzula no ḓi vhudza uri, you know what, hononi no responda, tsha ḓo responda, u ḓo ḓi tou sokou amba a yeṱhe kana a sokou ita zwine a khou ita a yeṱhe. Ho ḓi Nna I just ignore. Kana ho ḓi sokou sala u lumelisana, ndi matsheloni, ndi Yes, masiari, some people zwo do guma zwo that. ralo. Yes, you see. But again, remember, if u khou aluwa vhana vhaṱuku afho, vha vha tshi khou vhona the bickering kana zwa vhathu vho dzula vha tshi pokana, kana vha vha khou vhona hune zwa zwiṅwe zwine, my goodness, I don't know if it's Us females were a problem. Then just because the sister-in-law in this one or this one and this one avandani, ene u bika zwawe ala. Nana ndi bika zwanga ndala. There are people who grew up in families like that. And they don't realize that vha khou gudisa vhana a very bad thing. All I want psychologically zwi ḓovha zwi khou dzula zwi hone. Na musi a sa khou tou vhudzwa upfi hu na hezwi zwo no khou itiwa. U khou zwi vhona. Na musi a tshi aluwa ndi ola muthu ane a tshi vha kha relationship hu wa munna ara na mufumakadzi ha koni uri ene muṋe a vhe very selfish and very greedy. It will come so easy and natural to them. U humbulela muṅwe muthu, u ḽa muṅwe o sedza khavho, it's nothing cause ono zwi vhona yena. Nṋe hashu he nda aluwa hone arali Lady T o vha songo bika Tshidzi o bika, Tshidzi u tou ḽa Lady T yo ṱalela. So there's some people who do that. U khou zwi vhona. So also that bickering, the way ine vhathu vha farana ngayo, ara hu na vhana afho muḓini, they pick up the same thing. Zwi khou ḓo ya muḓini wavho zwino. Ende zwi dovha zwa sia zwi tshi vho tshinya na relationship ine ya vha hone kha vhathu vhane vha vhori vha muṱani. Arali ni hu na vhana vha Tshidzi nga hafha, hu na vhana vha Lady T nga hafha, zwi amba zwori arali ni Lady T na Tshidzi vha sa khou anḓana, vhana vha Lady T vhushaka ho fa kha Tshidzi. Ndi uri wa vhalimana, ndi uri nezwo zwine muṅwe na muṅwe ḓo saida na miyawe. And zwi amba uri there's that thing where now vhathu vha balelwa u drawa line between u to ndi nga tori mini u vha na tshiṱuhu na nndwa, maybe if I put it that way. Honezwo zwino okay, Lady T I don't like her, Lady T na nṋe amfuni, but it's fine. Ri khou dzula in the same environment, we are trying to be civil. Ha vhana vhale vhathu vhane zwino vha fhedzisela tshi vhona tshiṱuhu, arali Lady T a siho vhana vha Lady T vha sale. You see, that's where now people don't draw the line. Vha fhedzisela tshi vho kwanyeledza vhana vha muṅwe. Lady T arali a tshi shuma kule a tshi vhuya once a month, for example, zwi amba uri vhana vha Lady T that whole month miyawe a siho, havhaḽa vhana vha khou tambula. U khou vhona vha khou aluwa in that environment ine na vhone vha tshi aluwa u kwanyeledza vhaṅwe it will come so easily. Ndi vhathu vhane na musi vha tshi mala u ḓo kwanyeledza mufumakadzi. Ndi uri no tshila u vho sokou pfha ngari ndi yone life ine vhutshilo honovho vhutshilo, cause u vho o zwi guda from a young age, u vho o zwi guda hayani. So the way ine vhathu vha farana ngayo, if muthu a tshi pfha uri u khou vhaisa muṅwe, vha hangwa uri na vhana vha khou guda. And the more nṋe ndi khou vhaisa ene a tshi khou vhaisa nṋe, ri tshi dzula fhethu nthihi, houḽa muthu they unhappy, u vha a songo takala. Hu tovha uri vha ḓo ḓi tou fake avho uri okay. Ndi havhaḽa vhathu vhane vha tshi humbula no ya hayani a pfha a tshi khou nyama, a tshi teledza, ngori u khou ḓivha uri ndi tshi swika ndi khou wana this person ane u khou ḓo mpha a problem. U khou zwi vhona, a ngori o sia vhana haningei hune u khou tea u humela hone, ende u vha a si na choice. Yeah, no, there's no choice. Mara khamusi ri tshi khou fhedzisa, Dr Tshidzi, vhunzhi ha vhathu miṱani ri a zwiḓivha zwa uri ndi hone fhethu hune ra wanala mafhungo haya a mental health a tshi kona u vha nga maanḓa o ḓala hone. Mishumoni yes ri nga tenda, mara hayani ndi hone hune ha tovha uri ndi hone tshidzikini tsha mental health. Ngauri vhunzhi ha vhathu ni ḓo wana zwa uri ha koni u khopha na nga zwithu zwiṱukuṱuku zwo to tshinyalaho nga tshifhinga tshetsho, ndi wana vhathu vha tshi khou lwela zwezwo uri no ita zwikene, a no ngo ita zwikene, ngo to ralo. No amba point yavhuḓi nga maanḓa Dr Tshidzi, ni tshi khou sumbedzisa uri muthu wa swikela hune a teledza no to ṱuwa a tshi tshaisa mushumoni u ya hayani, nga ṅwambo uri u vha a khou humbula uri mini, huna zwine nda khou ṱangana nazwo phanḓa zwine a zwo ngo dzula nga nḓila yavhuḓi. Mara khamusi advice khulwanesa ine ra nga ifha miṱani ri tshi khou amba namusi nga urali Dr Tshidzi, ndi ifhio kha u humbulela muṅwe muthu, no sa vha selfish? Ngauri vhunzhi ha vhathu vha selfish to a point where ni wane zwa uri u ni tshivha uri Dr Tshidzi ndi dokotela, a ṅwana wa miano no mama na musiela, a ri ngori houḽa u khou bvelela, why zwi sa vhi kha nṋe? Na wana vha tshi grupana vha tshi ita zwine vha ita zwone ngauri Dr Tshidzi u khou bvelela, u khou vha khwine, u khou vha fhira. Vha hangwa uri mikovhe ya tshilidzi yo fhambana. Ende Mudzimu vha tshi ri fha dzimpho a vho ngo ri fha ngauri vha ḓo ri heyi ya Dr Tshidzi kana heyi ya Lady T i fanela u vha u fanela u shera na muṅwe, ndi yawo iwe u woṱhe. Vha tshi u sika u tshi ḓa fhano shangoni wo ḓa na tshilidzi tshau iwe muṋe. Zwino zwi to bva kha uri arali ni tshilidzi tsho nṋe ndi tshi khou ḓa natsho, ndi khou swika hune nda tshi maintainisa hani nga nṋe muṋe uri tshi kone u vha zwine nṋe nda khou ṱoḓa zwone. Advice ine ra nga ifha miṱa ndi ifhio ri khou sedza kha mafhungo a mental health ri tshi khou vala? So basically u kwanyeledzana a zwi tea u vha zwi hone muṱani. That's one of the most important thing. Na u pfesesana it's very important. Ngo uri at the end of the day, now ni vha muḓini muthihi kana no aluwa, like you mentioned, no aluwa Ni tshi khou bva kha the same parents, ni nga si fane na dzi personality dzi nga si fane. So hu na zwithu zwine ni ya pfesesana, na tea u pfesesa uri hoyunoni u so u funa zwithu zwa so, not because muṅwe ngori u a ṱavhanya u lila a ri mu lidze kana a ri mu kwanyeledze ri dzule ri tshi vhona a tshi lila ri vhe ri khou sea. U khou zwi vhona, most of the people, they do that. Vhaṅwe vhathu vha dzhia advantage ya personality ya muṅwe muthu, zwine zwa mu vhaisa, vhana no mu vhaisesa nga maanḓa uri vha mu kwanyeledze, vha mu tsitse na confidence yawe, either because of jealousy, either because khamusi a vha khou tou takalela zwine a khou achieve, a wana vha tshi ita hezwo zwithu. So ndi uri muthu u fanela u kona u pfesesa uri hoyu muthu ndi tshi dzula naye hayani ha funi zwithu zwa so, u funa zwithu zwa so. In turn na nṋe houḽa muthu ane a khou farea zwavhuḓi nene automatically u a kona u fara na hoyu muṅwe nga nḓila yavhuḓi. Arali vhathu vha sa pfesesani, then they sit down and talk. Vha tshi khou balelwa u amba vha vhavhili, because communication is key, vha tshi khou balelwa u amba vha vhavhili, then vha vhidza a third party to say, "Khombelo uri ni ḓe ni ri thuse, ni thetshelese from the outside, ni si biased. Nṋe na hoyu ri khou ṱangana na hezwi, kana hoyu u mpfara so, na nṋe ndi khou mu fara so, ri fanela u itisa hani the way forward?" Because vhathu vha fanela u meeta halfway. And u si vhe na u no khou dzhia side. And u si vhe na ane a dzhia side. And the other thing is, vhathu vha fanela u dovha humbula uri the more ni tshi khou kwanyeledzana, if you are unhappy kana ni khou alusa vhana kha environment ine ya vha toxic, those kids na vhone automatically they become toxic. Na musi vha tshi bva vha tshi tamba na vhaṅwe, na vhana vhane a vha koni u tamba na vhaṅwe, a vha koni u amba na vhaṅwe. Kids that bully most of the time ndi vhana vhane vha khou bva from households ine it's just problematic. Hezwiḽa zwithu zwi namba zwi vha zwi khou gudisa ṅwana uri ni tshi aluwa ni amba na vhathu nga heyi nḓila, u kwanyeledza muṅwe, na vhona muṅwe a khou lila ni ya musea. Ndi uri ṅwana a sa vhe na that empathy, ngori ha zwi vhoni hayani. Hayani ha vhoni vhathu vha tshi vha empathetic, vha tshi farana zwavhuḓi, vha tshi amba zwavhuḓi. So one thing is it ends up being this horrible chain, kana i fhedza ya vha this problem ine if vhabebi vha sa farani zwavhuḓi, vhana vha khou guda the same thing. Hoḽa ṅwana a tshi guda zwi amba uri nene u khou mala, a tshi mala muṱa wawe nene u khou itea the same thing. Ṅwana nene u khou guda. So u khou zwi vhona, it becomes this long chain ine we can actually break it if people are honest, if people communicate, if huna professional muthu aya a vhona a professional person like a psychologist, vhane vha dzhenelela vha thusa uri mini muṱani a u vhe na mulalo, muṱani a u vhe na u anḓana, u vhe na u funana. Khezwo o vhatikedzi vha Red Ice Pictures, ndi hezwi ra vha ro vha farela zwone kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Miṱa kha i gude nga nḓila dzoṱhe uri arali hu na zwithu zwine vha khou pfesa uri vha tama u amba nga hazwo sa muṱa, vha tshi khou khakhelana hanefho hune vha nga khou khakhelana hone, kha vha humbulele muṅwe muthu wa vhuvhili a thi ri u ita zwithu ngauri ndi khou ṱoḓa u konyolola mukene ngauri ndi a muḓivhela. Zwo khakhea. Kha ri swikele hune ra tenda uri arali ni muṅwe muthu a tshi khou khakha, ri dzule fhasi, ri ambe, ri pfane, ri dzudzanye mafhungo zwi tshi khou kona u dzudzanyea. Arali zwi sa konadzei nga riṋe vhaṋe, kha ri ṱoḓe vhaḓivhi vhane vha ḓo kona u ri thusa. Luisimane lwo to zwi amba zwavhuḓi lu tshi ri, "A beautiful and a secret of a very successful home lies on the home." Zwino kha ri zwi ṱhogomele nga maanḓa. Heyi miṱa yashu ri a i funa nga maanḓa, fhedzi kha ri tende uri i dovha hafhu ya takuliwa nga riṋe vhaṋe ra isa hune ra khou tama u isa hone. U bva kha nṋe Tendani Lady T wa Mushasha na Red Ice Pictures, ndi ri haiwa ri khou livhuwa nga maanḓa u swika ḓo dovha hafhu ra ṱangana tshifhingani tshiḓaho.